ddigwyddodd? Sa'n siŵr. Ydy pawb yn iawn? Mae'n lwythi o synau yn fy nhenni. Falle bydd yn cnoco bach o sens angen fi hi. Ble'n union ydyn ni? Dim syniad. Mae'r lle yn edrych yn eitha cyfarwydd. 1 munud rwy'n ni'n chwarae game PlayStation. Rwy'n ni ar fi'n llath oedd rai goch yna. A munud wedyn... Beth wyt ti'n ceisio ddweud? Ein bod ni yn y teledu? Yn y teledu. Waw! Na, dwi ddim yn waw o gwbl. Sut ddar unig o'r rhaid yma? Sa'n gwybod? Dyfai di ydi e? Fi? Ie, os fyddai ti ddim yn wedi pwys'n bwtwn yna, dywedodd mam gi bydde hyn yn digwydd. Be? Yna i bod ein llygaid ni am droi yn sgwar, neu bod y teledu am lyngu ni. Ie, wel, dwi mam gi ddim hanner call. Na, dyw hi ddim. Ydy mae hi, mae'n siarad gyda gath a mae hi'n bwyta cornflakes i sipa bob nos. Dyw hynny ddim yn gwneud anes yn bonkers. Mae pawb yn gwybod mae amser brecwast yn fod i bwyta cornflakes. Wel, mae hi'n ddigon dda i edrych ar ôl ni pan mae'n rhieni ni bant. So ti'n cwyno amser hynny, cael y sylw i gyd a wastod yn cael y dan mwyaf o gacen. Wnewch chi stopio'r cwmpo mas yma? Hi ddechreuodd. So fe'n becso fi pwy ddechreuodd? Dyw gweithio'r eich gilydd ddim yn mynd i helpu ni nawr. O, byddwn yn gallu gynnig yr y dan o gacen nawr. Cad y gig y bolgi mawr. Dim ond dweud oeddwn ni. Wel, beth ydyn ni am wneud nawr, te? Edrychwch, dyna mam gi! Mam gi Llan, help ni'n stoc yn y teledu! Sdim pwynt i ti weiddi arni. Pam? Mae mam wedi tynnu ei hearing aid ti. Mae e ar y bwrdd yn fanco. Sdim pwynt i ti wneud hynny chwaith. Pam? Dyw hi ddim yn gwisgo ei sbectol y twpsyn. Mae hi'n ddall fel ystyn hebdyn nhw. Co, mae'r sbectol ar y bwrdd. O, dwi ddim yn hoffi lle yma. Gallu fynd o'ma, please? O, babi! Mae rhaid fod rhyw ffordd o ddianc o'r lle yma. Ti wastad yn dweud mai ti ydy'r person gorau am chwarae gêm yma. Ie, ti'n dweud o fod ti wedi cyrraedd lefel 8 ers ydoedd? Wel, rydw i droion y weithiau. Wel, bydde ti'n gallu dweud tyd adael y lefel yma felly. Tyr ymlaen dweud! Wel, falle mod i ddim wedi bod cweit mor onest gyda chi. Beth? Efallai fy mod i dweud ambell i gelwydd bach gwyn wrthoch chi. Ambell i gelwydd? Wel, ddim cweit wedi cyrraedd lefel 8 eto. Y gwir? 2, lefel 2. Sa'n gallu credu hyn? Ti'n gymaint o... O reit, ddim angen mynd yn grac. Pam dweud y fath beth? Eisiau chi'n feddwl fy mod i'n glyfo? A ti'n dweud man gi'n bonkers. Sorry, dwi'n really sorry. Wel, beth ar y ddeir ydyn ni'n mynd i wneud nawr? Hei, drwych ar fam gi, mae yn mynd am y bwrdd. Ac mae hi'n rhoi sbectol ymlaen. Go dda, dyr yn dy flan, mam gi. Na, fi ddim galw dy fam gi yn bonkers beth eto. Addo. Reit, mae'r sbectol ymlaen. Beth rhaid i ni dynnu ei sylw hi nawr? Mam gi!